Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Үйэлэри уҥуордаан кэлбит төрүт дорҕоон хас биирдиибитигэр иҥэ сылдьар тыыннаах эйгэ буолар. Саха төрүт дорҕоонун тыынын уһатар, салгыы сайыннарар дорҕоон уустарбыт, айар куттаах дьоммут үксүү тураллара кэрэхсэбиллээх. Бүгүн биһиги төрүт музыкальнай инструменнары сөргүтээччи, маастар Руслан Габышев «Кыл кылыһах алыбар ылларан» диэн быыстапкабытын Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар арыйабыт. Бу Руслан Габышев аан маҥнайгы анал быыстапкатынан буолар. Онон кинини итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, бэйэтин уонна оҥоһуктарын туһунан кэпсээнин истэргитигэр ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрим, бу кыл кылыһах алыбар ылларан диэн бастакы быыстапкам Саха сирин музыкатын фольклорун музейыгар аан бастакытын турда. Мин бэйэм хантан хааннаахын кимтэн кииннээхин дии буоллахха Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин. Ийэм өттүнэн Артемьевтар, аҕам өттүнэн Габышевпын. Онтон аймахпын ылар буоллахха үлэһит игин дьон элбэхтэр. Отон бу искусство өттүгэр Габышевтар чугас соҕустар. Мин онтон бериллибит буолуохпун сөп Габышевтарта. Артемьевтар өттүлэринэн отон сүрдээх үлэһит чиэһинэй дьон элбэхтэр ийэм өттүнэн. Онно мин Кыра эрдэхпиттэн бурдук музыкаҕа чугаһыаһыным Төҥүлүгэ оҕо сааһым ааспыта. Онно оччолорго дьыссаас саҕаттан пианиноҕа эйигин оонньуулларын сэҥээрэн истэр этим. Оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына көрүдүөргэ ыһыллыбыт, настройката ыһыллыбыт инструмент турар буолара. Мин онно настройката ыһыллыбыт диэн билэр этим. Учительскайга турар инструмеҥҥа наһаа ымсыырар этим, настройкалаах диэн билэр этим. Онно киирэн оонньуу сатыыр этим. Ону бу оҕо талкыйар диэннэр сорохтор сөбүлээмиэхтэрэ сөп буолла билигиҥҥинэ. Ону мин олон арахсыбат буолар этим. Уонна оннук ол пианиноҕа хаста буолан талкыйаммыт Бэйэ-бэйэбитин үөрэтиһэр эбиппит билиги санаатахха. Оскуоланы Төҥүлүгэ бүтэрбитим. Ону бүтэрэн баран бастаан сопхуоска үлэлээбитим. Сопхуоска трактористаан да ылбытым, кочегардаан да ылбытым. Онтон ол сылдьан армияҕа барбытым. Армияҕа Монголияҕа службалаабытым. Ол службалыы сылдьан ити монголлар инструменнарын иҥин сэҥээрэн истэр этим. Россия нууччалар этэллэр этэ, бу эн аймахтарын ду тугуй ду, наһаа истэҕин дииллэр этэ миигин. Онтон таттаран истэр этим. Ол кэнниттэн армия кэнниттэн кэлэн бараммын музыкальныйга Кыратык киирэн үөрэнэн ылбытым да биир сылы кыайбат. Онтон тохтоон баран радиомеханик идэтигэр барбытым. Иркутскайдааҕы 36 ГПТУ бүтэрбитим. Бүтэрэн кэлэммин телемастерынан үлэлээбитим. Ол үлэлии сырыттахпына ити ыһыллыы перестройка буолбута. Ол кэмҥэ мин аны чааһынай телемастерга сылдьыбытым. Онно сылдьан устунан таксига барбытым, кэргэннэммитим. Онтон такси диэн идэлэммитим. Ол сылдьаммын хайдах эрэ ити оҥорон көрөр санаа кэлэн барбыт ити кэмнэртэн. Туохтуу ол Монголия инструменнарын иин ити Хатылаевтар игин оонньуулларын иин истэр этим. Онтон бастакы инструмеммын оччолорго оттон саныыр этим. Соҕурууттан эрэ кэлбин мастыыһыыр диэн толкуйдаах этим. Онон Арааһынай эргэ гитаралар игин корпустарынан оҥорбутум бастаан. Онтон талкыйан-талкыйан кэнники то сахабыт сирин маһа бэйэтэ, бэйэтэ, бэйэтэ бэйэбитигэр барар эбит диэн толкуйга кэллим. Өссө инструмент маһыттан тутулуктаах куолаһын сөҥө чөллөркөйө маһыттан дии санаатым уонна бу һылгы кыла наһаа барар саха куолаһыгар. Онно ити Александр Иванович Чахов конкурс тэрийбитэ. Ол онно анал бирииһи ылбытым. Ол ыламмын дьэ туохха национальнай оркестрга Аиза Петровна Решетникова өҥөтүнэн национальнай оркестрга киирбитим. Ол киирэммин бэйэм курдук кыл, кыл инструмены сэҥээрэр, интириэһиргиир дьоннору көрсөммүн Кыл саха ансаамбыл тэриллибитэ. Ол тэриллэргэ кыттыгастаахпын. Уонна ити өйүүр дьоннордоох буоламмын күн бүгүнүгэр дылы арааһына фестивалларга кыттан Красноярскайынан, Петрозаводскай, мин бэйэм Казахстаҥҥа хаста да сырыттым. Маннайгыбын Аиза Петровна Решетникова диэбитэ. Онтон ыла биэс талтата сырыттым быһалах Казахстаҥҥа. Ити былырыын Татарстаҥҥа бараммын кыттарбар олох композитордар ортолоругар кыттан турабын. Онно дьэ ханнык нотнай схеманан оонньуугун игин диэн ыйыталлар. Дьэ мин онно арааһына виолончелистары кытта гин тэҥҥэ анньыһа сылдьыбытым. Өссө Дьэ сөҕөллөр да этэ. Улан оонньоон да көрбүттэрэ хайаабыттара. Рашид Пагимович Калимуллин Союз композиторов председателя анаан ыҥыран илдьэн оннук оонньото турар миигин ох сааҕа. Бу биир бастакы оҥорбуттарбыттан биирдэстэрим. Ону бу көрүҥэ мөлтөх да буоллар. Хаамай табыллыбыт инструменым бу. Аккорду биэрэр, атак нотатын биэрэр, искажение биэрбэт игин наһаа үчүгэй инструмент бу. Көрүҥэ маннык да буоллар. Онон бу хайта баарынан аны уларыппаппын маннык сылдьар. Бу музей архивар киирбитэ гин онон уларыйбат бурду сылдьар. Бу саарын кэнсиэрэ буолбута ити 2013 сыллаахха этэ буолла. Ол онно ыксалынан оҥоһуллан турардаах. Бу корпуһа основата тэтиҥ. Тэтиҥ аны туран бу ынах тириитэ, резонатора. Бу улаана сыл, сылгы кутуруга. Бу Чириков Афанасий Майаҕа биэрбит устурууналара сылдьаллар. Онто бу быстан хаалбытын кэнники бу Таатта сылгытын кутуруга. Итинти барыта биллэр. Бу чаачара булаана талах. Көрдөхөтө бу боростуой инструмент да бэйэтэ Мин оҥорбут инструменым туох элбээтэ, арааһынайдаан оҥорбутум. Да үксэ билигин дьон илиитигэр сылдьар, онон кыайан хомуйбатым. Барытын хомуйар кыаллыбата. Онон бу сорох бэйэм эҥэр баар инструменнар манна турдулар. Бу инструмент көрөргө курдук таҥсыр уонна кыл устурууна холбуу сылдьаллар. Ону син туохтуур этэ. Табыллар тематыгар табыллар инструмент. Бу Сардаана Трофимова кэнсиэри биирдэ эрэ тыаһаабыта. Онтон ыла туттуллубакка бэйэм коллекциябар бурду сылдьар. Материала бу корпуһа харыйа. Бу ынах тириитэ, резонатора. Бүттэ уонна бу балалайка да туох тустурууната киирбитэ манна. Тиийдик. Бу бу кин инструмент ча биир кэмҥэ соҕус оҥоһуллубуттара. Бу билигин музей музыки коллекциятыгар бааллар. Музей музыки биэрбитим. Онтон бу үрдээх оһуохайдьыт кырыымпа олох дьон оһуохайдыырын курдук таһаарар эти музыкальный инструменты диэҥҥэ баар дии. Ону табыллан тыаһаабыт этэ. Бу көмүлүөк оһоххо майгынныыр ото бу инструмент турарыгар игин табыгастаах була маннык. Охто сылдьыбат бу тура. Бу бу буоллаҕына кыыс кыскыйдаан диэн айас тыаһа киһи тугар киирэр. Оччо абааһы кыыһын ырыатыгар игин туттуллар дьэ. Оннук инструмент. Эмиэ отон бэйэм өйбөр туох түһэринэн оҥорбутум. Хайдах табылларына. Материала эмиэ харыйа бу. Харыйа. Корпуһа харыйа бу. Устурууната кыл. Бу сирэйэ убаһа тириитэ. Бу корпуһа арба бэс бу. Бэс бу сирэйэ ынах тириитэ. Оннуттан сылгы кутуруга бүттэ ону бу ойуулаах туох оһуохайды сылдьар дьон тэбэҕэ сылдьаллара көстөр батта. Бу сааһырбыт дьон игин сылдьар курдуктар. Бу, бу инструмент эмиэ эрдэ оҥоһуллубута, ону табыллыбата гын диэх курдук толкуйга бастаан ыппыта оннук. Онтон туохтаатым. Кэнники бу ситэн-хотон инструмент буолан хаалла. Бу корпуһа хатыҥ барыта. Оны бу туох туртас туйахтара. Аны бу таҥсыр диэн ааттыыбын бу маны хөп. Охсон оонньуубун бурду. Бу саарыҥҥа үрдээн табыллар. Манан ырыагын толорооччу аһаарын. Оны бу кырыымпа куду. Два в одном была. Бу меттон айан музыкабын байытар сыалтан оҥорбутум. Аллара сөҥ тыастаахына. Онто бу сирэйэ ынах тириитэ, корпуһа бэс. Уонна бу билиҥҥитэ биир устурууна хаала сылдьар. Оны бу контрабас курдук оттоттыыр манна. Тинник тыастах. Бу Аиза Петровна закааһынан оҥоһуллубута. Юкагирдар былыр арфалаахтар эбит, ону толкуйдаан көр диэн бу таба муоһа гин биэрбитэ, онуттан бэйэм мин көрбөтөх да хайаабатах да булаам юкагирдар арфалаахтарын. Маннык буолуон сөп дии бу оҥорбутум. Ону табыллыбыта ду, табыллыбатаҕа ду, ону кэм бириэмэ көрдөрөн иһиэ буоллаа дии. Бу юкагир норуота маны туттан ырыаларын иһин доҕуһуолланыа этилэр буоллаа дии. Оччоҕуна кэм аастааны көстүөхтээх хайтаҕа. Ити кирдик. Материала бу харыйа барыта. Онно бу таба муоһа. Бу була таба муоһа настройкалаатахха бурдук ыытан биэрэ сылдьар. Онон дьэ моһуоктаах оҕус эми оонньуурга. Бу Казахстаҥҥа хаста эмэ сылдьан бараммын домбра инструменнарын наһаа сэҥээрбитим. Onun бу казахскай домбра размера уһуна гинэ. Оны бу идде сылдьарбар табыгастаах буолун диэн кыра гыммытым корпуһун. Оны кыра гыммытым, оны бу убаһа тириитэ. Обычно казахтар кэнэ билиҥҥилэрэ туох мас. Онон була бу үс сыл игин аннараа түөр оҥорбутум маны. Бу кэнники оҥорбут инструменым. Бу быйыл оҥордум. 2020 сыллаахха. Онон билигин тыастара арыый улаатан эрэр. Материала бэс, бэс материал. Ол колкилара хатыҥнар. Эмиэ бу һылгы кыла. Бу быйыл оҥорбутум. Ону бу бүк, бүк тутуллан сааһыланар бу. Били идэ сылдьарга табыгастаах гына. Аны бу эрийэрэ да туга да суох. Быанан тардан настройкалыыбын бурдук. Онон тыаһа хин бассар. Бу Аны хомуйан көрдөрүүм эрэ бурдук. Бу манан төлө таттым бу. Тыгайын аҕалабын манна. Бағаллым. Бу манна баайам иһэбин бутту. Дук. Мантыгай олаан арданар бурду. Онно манна иһигэр уган кэбиһин. Бүттэ. Оны сүгэн ыһыахтыы бардын ман. Материала бу корпуһа бэс грибэ хатыҥ уонна сылгы убаһа тириитэ. Бу эмиэ отон айа хатаан оҥордоҕум дии. Бу, бу мас мае таһыгар, моорол ааһыгар уонныгар сыппын мас. Олох хап-хара этэ. Ону мээнэ дьиэбэр соһон аҕалбытым. Хас да сыл сыппыта, тутан көрөбүн, хайыыбын. Уонныгар хас сыл сыппыта буолуола, кииллийэн хаалбын мас. Уонна бу таба муоһун иилбитим. Уонна ото бу икки струналаах манан оонньуубун мин. Хөп. Тыаһа үчүгэй манан аны бу былаана алтанынан суруктаах бу таас бөрө диэн түүрдэр уруналарын суруга бу. Таас бөрө диэн сурук. Оны бу мас хас сыл уоннуу ыһыппытын билбэтим. Хап-хара этэ. Чох курдук буолан эрэр этэ. Тинниктээр. Ото бу охса быйыл оҥорбутум. Туох анараа туттар охсаабын аҕалбатаҕым. Бу охса эмиэ үчүгэй табыллыбыт охсаабын. Маннык иин тыаһатабын, ону тюркскай эйгэҕэ миин сүрдээх эҥээрбиттэрэ маннык тыаһатыыны. Уонна маннык оонньуубун. Материала бу харыйа. Харыйаттан турар уонна ото мантан маннык уһун кылым суох онон бу леска мантыгы устурууната. Бу Айза Петровна закааһынан оҥорбутум охсааны бастакы охсаабын онтон туох баар инструменнар төрдүлэрэ бу охсаатан тахсыбыт диэн Айза Петровна миэхэ өйдөтөн ити ыраатта 5-6 сыл буолла оҥорбутум. Уонна арааһына фестивалларга илдьэ сылдьаммын бу кэнники Саха сиригэр син сэҥээрээччи элбээн эрэр. Олоҥхоҕо игин туттан, Олоҥхо театра эрин тутталлар билигин. Уонна манныкка инструмеҥҥа мин көрдөхпүнэ түүр эйгитигэр ким да оонньообот ээ. Онон маны сахалар бэйэбит инструмеммыт курдук түргэнник өйөөммүт элбэх киһи буолан оонньоон итинник таһаарыахха баар этэ бу инструмент охсааны. Миигин бу маннык суолга кэлэрбэр сирдээн, өйөөн, убаан илдьэ кэлбит киһибэр 75 сааһыгар юбилейдаах сааһыгар бу контрабааһы бэлэхтээбитим. Сыанаҕа тахсан туттаран. Онон бу контрабаас билигин музейга туран үйэтитиллиэн үйэтитиллэр диэн өссө үөрэ саныыбын. Харыйа мастан оҥоһуллубут. Ото бу устурууната тимир устурууна. Контрабас. Бу туох баар оҥорбут оҥоһуктарбыттан улахан хаамай улахан размердааҕым буолар. Онон таһыллара хоччо табыгаһа суох иин улахана эбэт. Онон музейга турара олох сөптөөх диһанык. Инник. Күндү көрөөччүлэрим, бу мин быыстапкабын бу ый устата манна туруоҕа интириэһиргээбит дьоннор кэлэн көрүөххүтүн сөп бу музейга. Бу курдук саҥа саҕахтар арыллан, дьиҥ төрүт дорҕоону өрө тутан, сахалыы тыыннаах ураты оҥоһуктары Руслан Габышев өссө да айа турарыгар баҕарабыт. Кыл кылыһах алыбар ылларан диэн быыстапка бу ый 16 күнүттэн 25 күнүгэр диэри Киров уулуссатын 31 нүмердээх дьиэтин үһүс этээһигэр Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт.